Horas amang. Songon na tabo hubege nangkaning hamu mangkatai, i do makana ro au. Bah horas amang. Tuan i ma rohamu amang. Naeng mangalean hamauliateon jo au amang ala lancar do usahanta amang. Alai tong boan hamu di tangiangmuna asa lancar usahanami da amang. Bah na uli amang. Sai tu lancar nama angka usahamuna amang tu joloan on. Olo amang. Na uli ma i amang. Unang tahe amang, au ndang setuju molo ditangianghon hamu lancar usaha ni amang si Tigor on. I do nian amang, alai diboto amang do usaha ni amang si Tigor on. Partukang peti mayat do. Bah unang songon i amang, ingkon tangianghonon do asa lancar angka usaha ni donganta. Ba molo ingkon tangianghonon ni amang do lancar usahana, na manangianghon asa hatop-hatop ma nangka hami on marmatean. Bah, bah, bah. Ba i do ate. Antong jolo hupikiri ma jo amang. Ba na mangido ditangianghon do asa lancar usaha, ba godang na protes.